2, Chad, take 1. Two. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Goarni minggu ta sadarion ima minggu jubilate nomor lapatan marolopolop tude batama jala tude bata majalo sadok tanoon doho topik Yesus do parmahana denggan. Tapuji matuata mari te buke de nomor 100 lalu ayat sada satu ayat tolu.
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Marulopolop tu debata maho ale sadok tanoon. Edeo kamuma hamuliau ni goarna, marmulia bain hamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata, tung nasokal do akka papahenamu, binahin hinatibul ni gogom, ikom marso batuho akka musum. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matodi parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheon anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadah persion nami, marhite-hite pakirimon namangulu, asa totong wingotami, nahehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Pati ini debata de mingguta sadarion, Imas yang Hesekiel bidu 34 ayat 12. Songon pangalulu ini parmahan di punguanna, diari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka nama pari ibana, song-songoniau mangalului biru-biru kusogot, jala paluoku nasida sian saluhut inganan parsarehan nasidai, uju diari obun dohot haholomon mari potipot, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patimi. Amen.
Pertima dosata tu adopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haolongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakot dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehom matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami dirinami tuho. Gabe periana mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga taringo tuha sesani dosata. Molo tungadong manangis namar dosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dadaholan taringo tu dosata. Doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapa ma di debatana di Gijang. Epistel di minggu tasadarion imana nienet sian pesalmen bidu 20 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat onom. Tajahama marsikat sorin. Ede sian si David. Jahoba do si parmahanau. Dang tagamon huranganau. Di pasabam dorohaku, ditogu doau di dalam hati goran, alani goarnai.
Hodo manutuk meja di joloku maradopon akamu suku. Dimiahi hodo luku suk do panginumaku. Ima sahana martua do akan atu mangihon hatani debata jala nopeopsa. Amin. Tidakku maha porsiotai songona hina tidakku ni dongata sa porsiaon di sadok pertibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean satodi parbadia adorang suhabubuhan Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama terpajel di bana di hau pinarsilang na tua tu banatoru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo laho hudul tu siamu ne debata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disimai bana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea ditodi parbadia jal adong sada huria nabadia huria topan yala Kristen akan nabadia dohot dihasan di dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na surasuda. Amen. Tabigima korsian inahana diututima kor ama agave.
Tikting namasa dihuriata di mingguan 21 April 2024 na berjolo dak nasora ibasa-basaon tuhatta do di keluarga Ronald P. Hutajulu Borusiagian sada dak bawa nah di hari Senin 15 April 2024 Inganan nasida di Jalan Lapangan Tembak RT 01 RW 06 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wik 5 Napo 2 Jubileum 125 tahun Zending Dohot Pesta Zending HKBP Sadiarion Minggu 21 April 2024 Patupaoni Huriata Dopa punggung tupak di Tolu Hali par mingguon di bagasan amplop di jolo di pintu di garejaon baik tupak jubileum 125 tahun Zending Dohot Pesta Zending HKBP tapasahan ma sian las ni roha songon pardueni papor seauta napa tuluon partiang niangan wik hari Selasa 23 April 2024 Patu Paoni Huriata do pertanyaan wik Rodi wik 12 sian wik sada di gereja do live streaming masuk pukul 10 siawib menang pitu malam nama jabui 5 ruas wik 2 napau paton periodisasi badan pengurus harian HKBP Resort Cibubur hari Kamis tanggal 25 April 2024 hombar tu aturan peraturan HKBP
di Patupa Huriat do periodisasi BPH tahun 2024 Rodi 2020 dung sidung sermon parhalado maringanan di konsistori lau diuduti ma pemilihan seksi-seksi tu bulan Mei tahun 2024 Palimahon Dewan Koinonia RNHKBP Manapasca RNHKBP sesuai dengan program kerja RNHKBP dalam rangka Pasca Remaja dan Aposo Bulung di tahun 2024 akan mengadakan kunjungan ke panti asuhan dengan memberikan sumbangan sembako dan kebutuhan-kebutuhan untuk panti asuhan. Untuk itu diberitahukan kepada jemaat agar bersedia memberikan bantuannya kepada remaja dan Aposo Bulung ke sekretariat RNHKBP atau panitia menemui jemaat. Seksi perempuan Huria hari Senin tanggal 22 April 2024 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do ibadah Paskah di Soko Mapikir. Acara dimulai pukul 8.30 WIB Borhat do utusan ni Huriata 15 halak sian SPH ni Huriata dohot pamula nagok tiki paunomon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan ma ditangianta akar ruas di Huriat na di bagasan parsahiton songo naung tarsurat di titik ta papituhon panitia tahun Oikumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur ke-45 di tahun 2024 di Pasahat ma tuaka seksi panitia lau patupahon rapot maringanan di GSM lantai sada seksi Marturia hari Selasa tanggal 27 April 2024 di Patupa seksi Marturia do rapot internal nah di daho tan di utusan Gankwik sada manang utusan wik di Huria nah dong di kepanitian tahun Okumene inklusif do sahalak utusan siang gan kategorial masuk pukul 10 pitu 30 WIB maringanan di gedung GSM Gloria lantai sada laos titingon ma nagabe undangan tusude utusan Marturia sian ganugwi dohot utusan sian kategorial asaro madoti rapodi pawaluhon kunjungan gerejawi atau tamu nihuria hari Minggu tanggal 28 April 2024 rodo tamu nihuria tasian distrik Tolu Humbang Laho Mangido Pangurupion Dana Marhite Namang Gadis Kopi Dohot Karubuk di Joloni Gereja Marhiteon Pangido Tu Sude Ruas Nihuria Asa Rades Manupahi Pasiaon Boa Ombardu program kerja Nihuria tahun 2022 tahun Marhite titingon pangido tusude ruas di Huria asa tapasahat bema palean tahun tu Huria manang tusit dua wik nabi tu nomor rekening Bank BCA onom 280 sia pitu obat-obat sada atas nama HKBP Resort Cibubur songonima titing nama ngari katisa direon akad titik nama ngihut boy dibaca tersurat di warta jemaat walate Tuhan mama masuk tapi bagaimana korsian wik 2
damene debata nasumurung sian saluhut roha, imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus hanggin na pinaribot, hatan itu hatta di minggu jubilate sadarion, denek dosian evangelium ni si Yohanes. Bidu 10 ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 walu. Hujahau matu hita, tapa itu ma di bagasan rohata, songonon ma tarsurak disi. Parmahana dingga doang guau. Di seahon parmahana dinggani do hosana, humokop akka biru-biruna. Alai anggo nani upaan, naso parmahan situtu, naso napuna biru-birui, di ida pero babiat, ditadik kodo biru-birui lau mapurus, gabe di soro babiatima biru-birui, jala di pasirakon. Asi pangan gaji doi bana, naso sumarihon, akka biru-birui. Ahuru parmahana dinggan, hutadda do akana diau, jala ditadanasida doau. Songon amai na tumadda au, jala au tumadda amai, jala huseaho doho sakuh mokok biru-birui. Adong dope aka biru-biru kuna asing, nasosia baraon. Ikon doho do akai togi honoku, tangi honon nasida do suaraku. Dungi gabe sada punguam mai, jala sada ma parmahan. Ala nyodo ubahen di haholongi amai yau, ala hulehon hosaku, asa jalo okui muse. Dang adong nama buati sianau, sian lomokku duei hulehon. Namar huaso dau mangalehon, namar huaso dau majalo muse. Ima patik nahujalo siad damang. Ima sahatna. Hurian ni Kristus ina hinaholongan, Jesus do parmahanadinggan. Ido topik manang pangibulan di jamitata di bagasan minggu jubilate, namar lapatan marulupulup tudi batama sadok tanoon. Di hati Indonesia, bersorak-soraklah bagi Allah, hai seluruh bumi. Sian pesalmen ono plonom ayat sada. Buasa ikon marulupulup odolan ni minggu tahun. Mengapa harus diajak atau harus kita hidup dalam sorak-sorai? Buasa memang akka guarni minggu dang holan asal adongi guarni minggui. Songona piga-piga hali hujami tahu kami taringok tu lapatan ni guarni minggu. Jubilate sadarion. Buasa ikon marulupulup hita. Hamu nama nami na nami molo taparwahon perdalanan ng uluta siyan tiki nasalpu ya najulu naburaon. Anong do perbedaan ni najulu do naburaon tehe? Mulu najulu mayate. Najulu hian naburaon ba buru pi taingo-tingo tasura-sura rupaning. Bahubir hurok matuhita molo martibak kon nguluta naburaon majo ate. Ngulu na serba terbatas. Rata ingok bedo pe tiki ngulu na serba terbatas. Hira na sumonang do nguluta di tiki na terbatasi ate. Ya, dakuboto sonari, dakuboto berbeda hita di si. Memang berbeda do hita teh. Aku mok kamu marniang kan begitu ya. Kecuali masih sagala rupaning do barisan nei rupaning anggui dong aku namok mok mai rupaning. Ale molo tungpe rupaning adong perbeda ata martibak kon naujui najukai najulu naburaon rupaning. Hira na sumonang do pakilalata. HP di partikian sonari na serba adong, sudi adong, cepat, sudi radi,
Manangah HP nariko di hita. Wah, cepat. GoFood. Mau dibayar 25 menit, delete, cancel. Ala adong do sisa 5 menit rupaning. Banyak pilihan. Hira namaol do hita sonari sonang. Taparrohom maju. Mekel pihalak hira na diattad do. Ina detong rupaning. Takubo to manang ba mga berbeda hita rupaning amanginang. Ale pinarwahod di nian adong dodongan ruas di huriata memang enjoy dong uluna. Ale piga dongan torop dongan hira namaol do. Martibak kon huruk nakin. Martibak kon ngulu na ujui. Uju di huta hita dope. Onat dope dangadong dope mall. Memang rasa-rasa dario dituba pe dangadong dope mall. Alay di tiki di huta. Angkot pe sehali sabulat do. Sehali sadari do. Onan sehali seminggu do. Molo sarong onan ido makan laku-laku disi ikan asin. Kan ido ay buru seminggu ikan asin nih. Ya bagi saudara-saudara amanginang yang lahir di Jakarta udah nggak suka dengan ikan asin. Anggo hamioddo kana sian huton parnyangguan ikan asin do sudion nanti. Hola nadong ikan asin ini dotong rupaning. Dilului sampai dapot. Anggo kadat danak manang akka nasoran di Jakarta. Dotong. Si patah kete do roha. Sian ikan asin doho kan begitu ya. Alena pasti nalas do roha. Menak dojol mai. Nang pe terbatas ibana. Hebeng terbatas. Najulu mulu di sakuni ba 100 perak. Ngay mana bi. Ngasong na dirga. Si majujukon mardalan rupaning. Aw man moray son kan begitu. HP sonari berbeda do. Dang piga do hita par motor. Di Jakarta pe holan roh hita. Ay dung pe dong kredit-krediton songon na risu di hita mar motor ate. Anggojo ikon kontan do. Manur sekep pe baikon kontan do. Anggo sonari las nasi pe bodo gabi kredit tabahin rupaning. Semua sudah dipermudah. Semua. Jala rata-rata paling saya ada do motor di bagas tabi. Anggo sonari hobar tu si majujung nedo torop ni uluna. Molo opat ulu di satabi di jabui ba opat ma motor di si. Adong muse na mobil na doakan. Las doroha di si. Las siad doroha. Alai martibak kon ujui dang apala parungutungo jolma. Dihasabab pun dadong. Seolah-olah manusia yang hidup di zaman manang di beberapa tahun, beberapa puluh tahun yang lalu, sepertinya hidup dalam ngulu na menerima, nerimo dalam bahasa Jawa. Dia menerima apa adanya. Ngulu na si sonari, ngulu na benar-benar tujulu. Visioner ni nalapatana melihat ke jauh depan. Alani na jojot mamereng tujulu gabi lupa ma kehidupan na sonari. Mangulu di sonari do hita manginang. Mangulu di sonari do hita. Huingot do berita ni akka panang carita ni akka na tua senior majona dong di huriat tahun nate. Anggon na buraon dang songot do pe bangunan di gereja on. Ate. Ba akka na senior pasti di boto do pe. Merdalan 1 meter do pe istap di sianon. Satu dalanan rupaning. Anggau hole berita nam hubigi. Dak kubereng putu na pe sa Jupang rupaning. Jadi mardalan 1 meter hurang lebih do ninna. Jala jujur do tararit ninna pahian di jolma. Apalagi kaina aharote brokat do mananga hamai rupaning. Kan nadong do ibuli-bulu nei sakok mai rupaning. Jala dang boy hubayakon asugari au lewat siani. Ala perdaging na agak langsing godang ngau kan begitu ya. Hau bayo ateh segala. Mau hita lewat songoni nak bawa to be duk sida butar di si apalagi Pak Rik. Isi mana mau hita di son rupaning. Merdalan mamiring nama sonon dah pikir. Ceritamu na do yamang. Dang ceritakui. Hamu do mengalami doa ngading gabe gereja ta. Songono pe hita merdela bui rupaning.
dang tararit hita rupani dang adong nahona sige pahyata jala molotung pe adong natararit pasti punya pengalaman lah. Ale tong doro tu gereja itu persoalan na. Nang pisige bajuna minggu depan nai rodo ringkas domar pungu dang gabe madele dang gabe didok rupaning. Ah jolo di pading ke majo manang jolo di upak majo kawat duri asa boi ba mar minggu tenang. Na jolo na burandang adongi ceritai jalang aso mali bah songon nasiga jasmun lay nakilay san ba benon songon ni majo namasan. Kita diajari untuk diam, menerima apa adanya. Bahkan justru kita diajari juga untuk berhati-hati. Situasi membuat kita menjadi wise, bijak untuk melakukan sesuatu. Apalagi rotu gereja onate. Najulu moloro molomburhat jolma mangarato di bahdo pertanyaan molo mangarato jolma anggosonari martanyang peda lo ma joma da lo mau ben nanon baritab da tur WA na musetong mar video call denda musik rupaning memang amanginang budok matuhita toropat do pehita kadang kurang menyadari ahado namar Tuhanon songo dia do namar Tuhanon. Sipata godang do aka persoalan di nguluta. Alas kadang hudok matuhita. Tantangan do hamajuoni di hapor syota. Au upikiri dui. Tantangan do hapor syote di ngulu partodiota. Ala ni hamajuon hirana holang do hita do debata. Seolah-olah kita tidak butuh Tuhan lagi. Seolah-olah doa hanya ketika kita dalam pergumulan yang hebat. Di tiki biasa-biasa saja kita bisa lupa Tuhan. Tantangan do kadang hamajoni di hapor syota. Molo sotakas tahanguluhon hatani di bata. Udok nakin tantangan do hamajonon di hapor syota di partodiota. Molo sotakas tahanguluhon hatani itu hata firman Tuhan. Tantangan doha majoni di hapor sota manang di ngulu partordiota. Molo sotakas tetedda isedo nata hapor siai. Isedo Tuhan di nguluta. Isedo Tuhani di parsaurata. Isedo Tuhan di tonga-tonga ni keluargata. Isedo ibana di ngulut tahun. Kemajuan kadang bisa merusak partodio ni jolma. Di baheni isedo nama ngarahon, nama ngaramoti, nama mangatur, nama mudu-mudu nguluta di bagasan perdalanan yang ngulutai. Kadang kita termasuk manusia yang mengandalkan pikiran, sudah serba pikiran, kita mengesampingkan Tuhan. Na adong dihitai pe kadang jujutan ido maben pos manang dang rohata di ngulut tahun. Ati na ido gabi maul hitam marulupulup ubah na disungguli turpuk tahun namar jubilati hita marulupulup ma hamu alisad do tano onin na. Hamu nama nami oddo soso na paingotok kita asa tutuhanima hibul rohata doho pikirata. Siapa Tuhan, siapa Yesus di dalam kehidupan kita. Di doktu hata Yesus, audo parmahan nadinggan. Gobarat dui, tudusat dui, sosok oknum yang bisa menjadi teladan contoh. Nama ngaramoti hita, nama narihon nguluta. Na mangurupi do mangatur marmudu-mudu salu na perdalanan ning uluta. Ise hita. Dorbiana do hita. Biru-biru na do hita. Taingot ya manginang. Kita tidak Tuhan. Kita tidak berhak mengatur hidup kita. Biarkan Tuhan yang mengatur. Ulaut ta mangalului do, majalahi do.
Ibana do mangaraho kita, songon parmahan ibana. Di patorang nakin di turupuk tahun, au do parmahan na dinggani. Parmahan na dingga doang guau, di siyaon parmahan ido, hosana. Ibana do parmahan na dinggani. Huruk nakin, adong 2 hali, didok, au do parmahan na dinggan. Diat sa plusada, dot ayat sa plopat. Jalan na menarik dia sa plopat ido amanginang. Audo parmahana dinggan hutadda do akkana diau didok akkana diau ise akkana diawon na dirohanai na persia di ibana ido na tinadana takas kita dikenal Tuhan takas do ditadda di batahita kelemahan kelebihan ta ido hasurungan ni parmahana dinggan ditanda nasida doau dan kita domba biru-biru dorbia takas manada ibana buah ngatakas tatadda Tuhani molo diok Tuhan tajis yang dison audo parmahana dengan akulah gembala yang baik nunga takas tatadda ibana tatakasi majo amanginang buah sabuhita sonari songonon di situasi na songonon jot hita rupaning marsak jot do hita rupaning marungut-ungut rupaning jot hita hurang majalo ke adat tasonari situasi tasonari dang songon na ujui ditiki serba terbatasi huingot do daku boto hea hujami daud dison huingot do hea do hudungan o makumaronan hudungani mak ay selesai minggu do basorak mak kan begitu ya ay dakinata holan kol pe nga 2 kilo kol ima anggo ikaw rata do bulung ikaw rata daun singkong ang pola tu horo ni saping jabu gudangi rupaning mag kol rupaning manang satorhana mangalang apel iba tarhona huingo do hudungani mau makon nga lujaw boratkan selesai minggu rupa nih berapa enak kata sauni do inain nate berapa enak holan nalani 25.000 25 perak sudah dungi mardala nenget ayo lama cepat udah berat ini mantau dipanggil dina datang rupa nih mana tahu dipanggil ini alan 25 perak ikut lu jam iba songono ale tenang do iba ido teh tarhilala nguluna tarhilala nate. Kadang kita tidak bisa menerima itu. Anggo sonari berapa? Nilainya gabi 5.000 mana yang kita selisih 5.000. Beda daripada selaku dia enggak. Kadang kita tidak sabar. Tabadik ko jo manginang najulu tikina na terbatasi unang maju susah. Adong do pihita na susah da julu ate. Alay gudangan terbatas maju tadokon. Buado hita tikini. Menak do sonang do. Modo perenges-renges. Jarang don na julu marsahik jolma. Holan to uluna dinum tesi. Malu matuhan enak. Mau rupana arung rupaning biar nyerah Tuhan ajar yau selesai. Jala kita selalu tergantung ke Tuhan. Jauh badu si parmahanau didok di epistel tai. Bahkan edet tapi nakin gudangan di acara minggu tanakin gudang taringo tu jauh ba. Termasuk inahana nakin. Adung suluna 2 halak. 2 halak suluna. 2 tade 2 halak nakin. Ya. Jauh basi parmahanau. Biarkan hidup kita diatur Tuhan amang. Molo tungpi dilo di bata sahotik parbinoto atta manang umalo hita sat akadong atta unang tapangasahoni. Justru kita dengan logika kita, dengan pikiran kita, dengan kemampuan apa yang ada dalam hidup kita. Kita harus bisa membuktikan dengan itu bahwa Tuhan itu parmahan di ngoluku. Ido. Loas di bata marmahan di ngoluta. Tapa loas. Unang tatulak. Unang taorai. Unang tabatasi. Alani kemampuan. Manang alani parbinotoan. Do nadong dihita. Ditadda do hita manginang. Ditadda. Natabuan na ditaddaw nate.
Kan natabuan ditadda kan. Mardalan di ba, hey, harahapin na itong tiba karupaning. Isa na mangulilaw no. Laya hape, narakoy bagasan. Tabu, alay adong docol ma, ditadda iba, alay iba nang takas manadda. Maaf amanginang, kelemahan nami padita doon. Ang guruwas mungkin ditadda do padita na ito ludo hami dison. Hape 3,000 hamu. Wajarlah ditadda. Persoalan na natarsonggo tiba, ay margado hamanginang musi tiba rupaning kan. Anggoy persoalan matong rupaning. Alay ikon maklumunan do amang, maklumunan do. Molo husuku kami hamu, ay margado ti hamu. Ay 4,000 pungi. Memori ni ba memori na jul do pion. Na? Natabo na marstadda non. Uji hamu mamolo marstadda kita kan. Apalagi haduan ibu pindah may iba tuhu taruh paning. Paju pangmuruk percibubur. Amang harapin na. Atar song na cek datang iba to kate. Asa song na cek koti kan. Asa song na agak jai moti kan. Ati buah dong harap dipuri kan begitu ya. Amang harap. Mok ina bisa baru pe anggo ya amat sih. Kan begitu ya. Ise percibubur. Ayo warsana. Na tepe gadang dang bui be. Ise do na ingin naraku di bagasan. Ulu di songon ni amanginang. Na alay mulu marsitadaan. Ay ngabua. Sauk do. Na di julu gereja datang kan. Sauk do, baro. Ngabua. Ngalunas. Enak cerita. Ima persauran mulu na marsitadaan. Alay mulu so marsitadaan do hita manginang. Uji hamu mamulu mardalani hita. Mar kendaraan umum rupaning manang mar angkot udut akalan na asing mar pesawat. Hudul pehita ala so mastadan. Sian kenaikan sampai keturunan tidak ada komunikasi, tidak ada percakapan. Kan itu tidak ada keakraban. At juga di suku Tuhani hita isi dunan di labung mi. Tahu Tuhan. Alay molo masih tadaan. Wah, kurang gajang perdalanan ni. Apalagi na masih hawlongan. Tiki marhalat ka songoni do ate. Ale kana may tudang marhalat ton hubaning. Kana di pacu toho-toho harus dion rahu pikir ate. Ido makana mulu mardalan na kana may tuon, sari di jolo, sari di puri rupaning. Tuhan narakui bagasan. Ise man dapat napadubu no bohon narakui bagasan rupaning. Ale mulu masih halongan do. Aduh bagi jamita ni uluat dari sonate. Urang gajang dalani. Halek na di lapangan tebak do. Aliku keliling do sian TSM. Taman mini. Dakinata tarhilala. Ijama sa tangan na. Naruturo kan. Kan begitu ya. Molo masih halongan. Ale molo masih tada, molo so masih tada do. Curiga. Holan di jama, tangan mi ha, narito. Holan di tiup tas dompeti sa umago na. Alal dang masih tadaan. Taburo masih tadaan. Bahkan di Batak Tuhan Yesus mandokon hutadda do. Nasida na diawi. Hutadda do. Bahkan di do musi nasodong dia dipungakon. Na adong nasodong di baraon. Huenet do. Hubuat do tuson. Asa masih tadaan. Idu tabuna na Kristene. Ay mololaw hita marhuta sada adong silang. Gereja taberen kan ngapas roha. Adong nape Kristen lupaning. Hape so binoto manangisi. Mololaw hita mar mobil tu Sumatera. At molo itap ni Pekanbaru jarang do petabereng. Siano tu Pekanbaru jarang do gereja pinggir dalan. Ale lewat Pekanbaru holang gereja. Gereja. Las do roha. Gereja. Gereja. Ale molo holan dito ba? Gereja rupanya. Sudah do gereja kan begitu ya. Ale molo sano satu Pekanbaru tarjarang do pe. Dangarong gereja, mungkin itu bagas-bagasanan re. Lewat Pekanbaru gereja. Tuba. Di Tuba. Sosok nama tuh ibu tuh. Ay dak kinatan do gudangan gereja di Tuba kan gitu kan. Ale dak kubo to haporsion nai rupaning. Ya, ale tabaim ma. Ingat tamu mamang, di ngulut tahun kita butuh parmahan. Kita butuh leader yang mengurupi kita. Dan mampu kita memikirion ngulut tahun, dan mampu. Iro makana rikok do hita. Tatadama Tuhane. Parmahan na ding gani. Tatadama. Tauji ma, talului macara. Buama asa hutad da ibana. Asa mangulu di siyaw.
Tu si mahita marhapurusan. Ay nagudangan persoalan di nguluan. Jal ikompos dorohat tatu parmahani, si parmahani mariti hatana. Asa sonak kita mangda. Nang pegudang akka si pikirata. Nang pegudang dope si hol nirohata. Naso jupang dope. Aletuk do wasona. Mangalehon dari koti dihita. Nang pesu sahita. Nang pegudang si pikirata. Ale molopos dorohata di ibana. Aturan na do. Aturan na do sudi. Molopos rohata di si. Atong mangulu di pos ni roha. Tu Jesus parmahan na dinggam ni mahita. Amen. Martanyang mahita. Maulate di ho Tuhan. Di pakulingi ho hami marhiti hatam. Pabuana hodo parmahan na dinggan. Tutu parmahan na dinggan do. Di siyahokodo hosam alani hami. Lau makokop hami. Asa gabi tiru ako Tuhan di hami. Asa gabi gugu di hami. Laho madalaning ngulu namion. Nang penong di buluso hamatean. Mula mangulu doho Tuhan. Laos ima mo se jabar nami. Molo hubulus sami. Rura lingguman ni hamatiani. Mula mangulu duhami songoko. Ima pos ni rohanami. Jalatabba musi pos ni rohanami. Ala ditadaho hami. Sudi sadok ngulu nami. Takas do ditadaho hami Tuhan. Dibahini amang asiroham. Ajari hami manadaho. Marpos ni roha tuho. Asa sonang hami madala ni partikyani. Sonang nangulu nami. Keluarga nami, drapdot akadongan nami, saha poresyon nami, madalani aka partikian, naneng hubulus sami na pinaradim. Gudang aka sihol ni rohanami Tuhan. Gudang aka nahuparsitahami, pribadi-pribadi, di keluarga, na marenakon, namar netua-tua, namar dongan, nama ngeluli parkarejuan, do ditabani pinopar, hasosorang tidak danak, rokap, ragam Tuhan. Asa dipikir rohanami molo sikop dilihokoi, sonang mahami, nang pesa sitong na, bahat do, akana hurang do peding ulu nami. Dibahani ajari hami, hobar tu panadon nami tu hoima Tuhan. Hami makapor sayho. Garia dalam tabay hami, bisuk manadaho, asa unang mura-mura, madili, marungutungut hami, manang holsoak kami di ulu nami, ala posroha nami tuho, pasu-pasu huriamon, hakabipi cibuburon, namek-mek nama gudang satu nama tua, parhaladuna, do pangulan nagok tikina, sudi nama koholongi huriamon, asa toktong di bagasan pasu-pasum kami saluhna. Pasu-pasu keluarga huta julu inang borusyagian. Ala di pasora kokodak danak di tonga-tonga ni keluarga nasida muse. Ibu-ibu magudang madak danaki. Pasu-pasu nang natorasna. Asa di memehon nadinggan hobar tulong ni roham. Hobar tuha porsonna. Asa magudang dak danaki daging nang tordina ditada dak danaki ho Tuhan. Jala dihaposi ho. Pasu-pasu ma nang disakap ni hakabipi na yung patupa jubileum 125 tahun. Parsidoho dohuriam manupahi ulaw ni. Ukap rohanami Tuhan. Asa dibagasan las ni roha hami manupahi ulawn sending ni huriam. Marhiti na papungu pilihan hami nak anon. Pasu-pasu nang sakap ni huriam na yung patupa periodisasi BPH ni huriamon homa na manuturi hami asa hubbar tulomo ni roham matuhan hupilitami ise nagabi dongan nami parhaladom di BPH ni huriam pasu-pasu akaruas menamar sahit amang manik na marsahit di rumah sakit Pasar Rebo, inang tabunan Borusi Barane di rumah sakit Pasar Rebo,
inang Nyonya Simajuntak Boru Tanjung di Rumah Sakit Melia, Amang Igultom na di RSCM, inang Siagen Boru Siahan di Rumah Sakit Siluam Cinere, inang Pangaribuan Boru Dagaol, pemulihan di Bagas Nasida, Opo Eksaudi Boru Nenggolan di Rumah Sakit Tugu Ibu Cimanggis, dot akka dongan nami, todong nami, manang isi penamar sahid, nahutadahami, nahuholongi hami, hubuak kami ditanyang nami Tuhan, pamalum nasida, pasu-pasu ubak nasi panganon na dot akka para medis be. Pasu-pasu las ni rohani ruasmu na marulang tahun sadarion, di ulang tahun hatutubu, nang ulang tahun pardongan saripion, sa mingguon, asa molo ingot nasida Tuhan, di ulang tahun, ay pasu-pasu di, siak kodo tiki, siak kodo umur, tabelas ni roha gugu ay pason di nasida, asa margugu jalan maray pason nasida mandalani kapartikiani, sonang nasida mandalani, las rohana Tuhan mamuji pasanga poko, huhut patupakana dinggan, godang akana dipikiri huriamon. Ali Tuhan pasu-pasu masudi akapaditia, naong pinabaki ni huriam, laho mangurus manang mangulahon aka ulaw na pinasa ni huriam, margugu matutuna sida Tuhan mamikiri, jalasonang manasida, dalan nasida law mamuji homa, pakobasyon naong pinatupa ni huriam itu nasida. Sisa dosa nami Tuhan asiroham. Mangasahon Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amen. Mare demahita laos tapasahat mapeliata. Yesus,
Tuhan jong-jong mahita. Tuhan menahan hapusa dengan nasurungi, sarana membangun jiwa dengan menarikui. Tuhan Yesus si paluan, pasu-pasu luasi. Tuhan Yesus si paluan, pasu-pasu luasi. Tatanya kon mapiliata. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabiwap na hucus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni sidol lehon mitu hami, asalam girgir hay madok mahuliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daraon hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa didongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jalasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasahor hon madamena tutodim. Amen.